mai ta là cơ đời đêm qua oera ami mê cha na yoga plapa katu suta go ta qua kada mong tu ma qua pa ple ke ta ko su yo avoti yo chola tanaya ha chola tasiya naya no siya Koi bukiyang telemone tuya jami pe yatama midache tata ejami pakasaya pakatu sujago kakwa kaja Momoku makwa pakle kita go suywa avoti yo chola tanaya hatola tasiya naya no siya. Alam na rin sila.